Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu na bigin di corona sutu ede kon na Sranan, dan granlanti meki wan wet di den ben kari burgerlijke uitzonderingstoestand. A wet disi ben de fanowdu fu meki granlanti ben mus du ala san a ben man du fu kibri wi fu covid. A tapu du 5 augustus di psa de, ala memre fu bigi oso fu kondre agri taki a wet disi mu go nanga langa wan yari ete. So nanga ala sten ini bigi oso fu kondre, dan iniwan sma taki a wet disi bigin fu di fu 9 fu augustus de kon de go miti te wan yari baka sa waka go doro. Granlanti teki na bosroiti taki plein di e kmopo nanga go na Haiti no mag kon nanga kmopo na ini wi kondre moro. Disi fu di presidenti Chandrika Persat Santokhi ben seti wan grupu sma, wan komisi fu luku san e psa dape. Dan now di wi presidenti kisi piki tapu den aksi di a ben abi nanga den ondrosuku di a komisi disi ben mus du, dan den taki nono, plein kmopo fu Haiti kon nanga plein di e go na Haiti fu wan pisten a no kan moro. A nyunsu disi kon na doro na mofo fu wi ministri fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wrokomakandra, Albert Ramdin. Wan nyun edemoni de fu kon. A edemoni disi na BTW, dati na belasting toegevoegde waarde. A BTW o de wan edemoni di o sorgu taki sani di wi e kobroiki, a no sani di wi abi fanowdu, sani di wi e kobroiki, sani di no prenspari, den sa poti edemoni a tapu den sani dati. Te leki a edemoni disi kon, dan granlanti sa go doro fu gi na syatu a tapu edemoni fu 7,5 barki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.